zirveden selam. Durmak çok komi, patlamaya devam. Yok bundan sonra ses karakter. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu gözler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım. Sakın kaçma buraya gel la kezbanım. Adana çocuğu aga şehrimin delisi. Olay büyük kardeş mevzu kendisi. Plaka 01 korkuluk dinle. Yazmak için yine yuttun bence. Hey torbacı bana versene borç. Olmaz lan o balamalar beşi katıyoruz. Bu yüzden babamın cüzdanını çalıyoruz. Akşam olunca dayak yemeye başlıyoruz. Adana zirveden selam.